En gustos y colores, pero a mí este color verde me encantó. La verdad que este color verde me encantó. Oye, Scania, una de las marcas que está empezando a dominar las carreteras en el Ecuador. Ahorro, consumo, tiene todo. Pero más que todo que es una marca que está creada para el Ecuador. Te voy a explicar algo rápidamente. Cuando tú ves un Scania, este carro no se produce en serie. Este carro fue hecho para el Ecuador. Motor Euro 3, diseñado, o sea, Scania fabrica vehículos para todo el mundo y para cada país, dependiendo su necesidad, fabrica el vehículo. Este es un motor Euro 3, que se fabrican en Brasil, pensados para el mercado boliviano, ecuatoriano y creo que es costarricense el otro. Un vehículo que tiene retarde, no intarde, retarde. La marca que inventó esto es esta y lo tienen dominado. Pero un vehículo que está pensado para el mercado ecuatoriano. ¿Por qué? Porque este es un vehículo antirrobo. Déjame que te explique. Cuando alguien te roba un módulo o la computadora de un camión cualquiera, la vende. El módulo, la computadora de Scania, solo le sirve a este camión. O sea, te dicen, te vendo un módulo, no vale, es para este camión. Lo que hace que sea ya ahí seguro, porque no te pueden robar para hacer un mercado. O sea, te tienen que robar todo el camión. Pero robo por encargo en estos camiones no existe. Un punto. Luego, motor Scania, caja Scania, retarde Scania, chasis Scania, todo es Scania. O sea, Scania es de las pocas fábricas en el mundo donde en la misma fábrica entra una caja y sale un camión, porque ahí mismo se fabrica el chasis. Oye, y no me lo han contado, lo viví. Entonces, pensado para el transporte ecuatoriano, ¿no? Lo que viene siendo en el Ecuador el GH, pues el P310, ¿sí me entiendes? O sea, para que te hagas una idea, porque el transportista ecuatoriano tiene que irse haciendo una idea de qué está comprando y para qué lo está comprando. Entonces, el GH, el P310. ¿Qué tiene este camión que no tenga otro? Pues tiene una garantía de una marca europea, ensamblado en Latinoamérica, bueno, en América del Sur, para el mercado ecuatoriano. Este camión fue diseñado para Ecuador. Scania. ¿Dónde estamos? En Guamaní, en Escaner, en Quito. Ven a ver, ven a conocer. Antes de comprar, primero asesórate. Yo no te estoy diciendo compra Scania, te estoy diciendo asesórate. No te dejes guiar por ese que dice, es que ese camión es muy caro. Puede ser que sí o puede ser que no. Pero pregúntale a la gente qué estás comprando. Y luego di lo que te estás gastando. Bueno, el alerón está en posición de viaje, ¿no? Ahorita el dueño ve si lo pone, lo quita, lo deja, lo instala. Ahí viene porque este camión viene viajando y para que en el viaje no se estropee, lo pone en esa posición que se llama posición de viaje. Tienes aquí, bueno, la verdad que trae un solo tanque de combustible. Yo creo que para el mercado ecuatoriano, 2 tanques. Entonces, lo que te decía, Euro 3, sí. La gente se queja porque dice, el mantenimiento en Scania es muy caro. Es algo que yo escucho siempre. Yo he manejado Scania, he tenido la suerte de manejar Scania. El carro que yo manejaba ya está en el 1.000.000 de kilómetros y sigue siendo el motor original. ¿Por qué? Porque tienes que hacer los mantenimientos. ¿Qué te garantiza aquí Scania o Scanair? Que los técnicos te dan referencias de fábrica, actualizaciones. Algo que mucha gente no sabe es que los vehículos se actualizan y mucha gente no los actualiza. Entonces, actualizaciones de fábrica, versiones, cambios, adaptaciones que vienen recomendados por la fábrica, no por el maestro Juan ni por el amigo de la esquina. Scania, referencia el Hino GH, o sea, el que tú sabes cuál es, este es en Scania. Para que te hagas una idea, todo esto es el chasis carrozable y este viene también en chasis para bus, o sea, el Scania P310 en chasis, no en buggy, para bus. ¿Qué te parece? Ven, consulta, me encanta el color, o sea, discúlpame, el color me encanta. Luego, me encanta también algo que está pensado para el Ecuador. Muchas veces viene solo este escalón y hay gente ya de edad que pues nos cuesta alzar la pierna, la altura ideal para las carreteras ecuatorianas, pero este escalón es deformable. O sea, tú vas por una carretera mala, pegas y el escalón no se queda, subes. Entonces tienes para subir el primer pie, el segundo escalón y subes. Y te encuentras aquí una cama, o sea, un solo... Bueno, es que yo creo que en un camión de estos, 2 conductores como que no pega.
tenemos la llave que te viene, vea. Ah, no, pues la llave la han actualizado, la llave está muy bonita, te subes, le das al contacto, cierras la puerta y prendes. Ahora sí, fácil, sencillo. Para adelante. Bueno, algo que yo siempre digo, no dejemos el aire prendido. O sea, cuando apagues el carro, apaga el aire. Entonces, para adelante, mira. Fácil, sencillo. Un carro fácil de manejar, un carro diseñado para el Ecuador. O sea, tú no tienes problema de potencia, no tienes problema de caja de cambio, no tienes problema de nada. Frenas, metes retro, mira los retrovisores, que son retrovisores eléctricos, grandes, cómodos. Y simplemente haces la maniobra. Mira, una maniobra sin atropellar al mecánico que está andando por detrás. Así de fácil es manejar Scania. Así de fácil es comprarte un vehículo que te sirva para el transporte en el Ecuador. O sea, no te estoy diciendo que otra marca no sirva o sí sirva. O sea, te estoy hablando de que tienes que pensar el mercado en el que estamos. Estamos en el mercado ecuatoriano, estamos en Ecuador y aquí no tenemos combustible Euro 5 ni Euro 6. Tenemos un combustible Euro 3. Entonces lo que nos obliga a preguntar bien a las marcas qué estamos comprando o qué nos están vendiendo. Yo te puedo decir por experiencia, porque Scania nos invitó a Brasil y nos salimos de la duda. Scania fabrica camiones para Ecuador, para el mercado ecuatoriano. ¿Cuál es el mercado ecuatoriano? Euro 2, Euro 3. Este camión tiene el motor pensado para Ecuador, la caja de cambio pensada para Ecuador y el sistema de combustible que utilizamos en Ecuador. Para el resto, Visa, Mastercard, sigan viendo.